Ko tēnei te rēhi 158 Under 19s Boys W6 250 metre. Te Takere Semi 2 of 2. I te ara tuatahi ko Rā, ko Te Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka, ara tuarua Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, Lane 3 Western Springs High School, Lane 4 Te Kōpuku High School, Lane 5 Havelock North High School. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe i te ara tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga Kākano Mai i Rangiātea, Horowhenua College, Manukura, Napier Boys High School, Gisborne Boys High School and Te Kura Kaupapa Māori o Te o Hawaiki Hou. White flag e te whānau. Telling our paddlers to come up to the false start line. The first row of boys. Under 19 boys W6 250 metres Te Takere semi 2 of 2. We have a red flag. And all the boys coming up nice and evenly. E tū ana te haki kakariki. Here we go. Hoake, hoake tāne mā. Tino horo te hoe te ara tuatahi. Got a quick and strong start. Ai, ko ara tuatahi tērā, te Kura Kaupapa Māori o Rāhui Pōkeka. Hoki ki te ara tuaono ko te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, Deutz. Lane 4 and 6. Te Kōpuku High School pakanga ana ki te ara tuaono, possibly just punching in front of them. E kite ana i te ara tuarima, also trying to get up on lane 4 and 6. Ko wai e te whānau? I tēnei wā tonu, ko ērā ngā ara waenga o tēnei rēhi, ko ara tuawhā, rima rawa ko ono e pakanga ana. Ko wai? Ko te ara tuaono pea. Oh, K's up. I think ko tērā te kura kaupapa Māori o Kaikohe. Whakanui tama mā. Ara tuaono. Me te ara tua... Oh, ai, ko te ara tuaono. Oh, I think you could see all of those boys having a little side eye trying to see ko wai i toa. Tūru tuarua, Boise Kara. Koinei, these are the results from this race. I te ara tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe H&H with a time of 104.85. I te ara tuawhā, Te Kōpuku High, Whatu Kura 19 with a time of 105.09. And i te ara tuarima, HNHS Boys with a time of 1 minute and 5 seconds and 33 split seconds.